Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans le 3 Fevriye. Dan bilten tanto, Minister Lasante i dir ki dan sa dernyen 5 a 10 an, avek larive bann meyer fasilite dyagnostik e plis lenformasyon pour son bann staff, deteksyon kanser in amelyore dan en kantite. Dapre OECD, Sesel lo bon semen dan lenplimantasyon reform dan son bann sistenm taks preferansyel, sirtou dan sekter offshore. Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin in zwenn avek bann diferan lorganizasyon e lazans sorti dan gouvernman e sekter prive pour diskit lo lavenir lendistri tourizm isi. E Pap Franswa i ariv Abu Dhabi la aswar, sa i premye vizit par en sef Legliz Katolik dan Peninsil Larabi. Bilten an detay, lannen pase, Minister Lasante in rikord plis ki 200 ka kanser e osi 130 ka lanmor an rezilta kanser. Kanser prostat e kanser tete i reste le de form kanser pli komen isi. Sa i bann statistik ki Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, in donnen ler i ti pe adres size kanser dan son konferans lapres Vandredi apremidi. Me Minister Lasante i dir in fer remarke ki i pli bon solisyon i reste prevansyon e osi lenportans ki nou konn byen nou lekor. Lazournen Enternasyonal Kanser i demen, le 4 Fevriye. Dapre statistik Minister Lasante, ant Zanvye ek Novanm 2018, an tou 214 nouvo ka kanser in ganny detekte. Sa ti enkli 122 zonm e 92 fanm. Lannen pase, ti osi annan 130 lanmor ki relye avek kanser. Kanser prostat, swivi par kanser tete, i le de form kanser pli renonmen aktyelman. Ler i ti adres sa size, Minis pour Lasante, Msye Jean-Paul Adam, ti dir ki risk kanser Sesel i eleve pour plizyer rezon. Me i dir ki rezon prensipal, parey pour plizyer lezot pei Lafrik, se bann risk bann maladi non transmisib. Parmi sa bann risk, se lobesite, vi ki Sesel i annan nivo lobesite pli o Lafrik, konsomasyon lalkol ki tre o, konsomasyon sigaret ki i dir pe redwir me ki kanmenm reste relativman o konpare avek lezot pei. Alor, letan ou get tou sa bann fakter, i annan en serten lozik ki, par egzanp, nou risk i pli o. Lot eleman ki vin ek sa, se resaman, mon pe koz dan dernyen petet 10 an, dernyen 5 an, nou deteksyon lo kanser in amelyore en kantite. An parti akoz nou annan bann meyer fasilite dyagnostik, an parti osi akoz nou'n form plis dimoun. Me nou ankor, si nou'n fer en letid avek Labank Mondyal ki'n benchmark nou lekor kont OECD, e sa i enn bann landrwa kot nou annan bokou travay pour nou fer dan deteksyon kanser e osi vizavi tretman kanser, vizavi bann standar OECD. Vizavi bann standar larezyon, nou lwen devan. Selman vizavi bann standar OECD, nou annan bokou, bokou travay pour nou fer lo sa keksoz. Me toudmenm azoute ki lakle pour redwir kanser i reste prevansyon atraver stil lavi pli sen e an bonn sante. Total lakantite kanser ki ganny dekouver, apre lakantite dimoun ki kapab bataye, ki kapab reisi avek bon tretman, nou vwar ki i annan bann bon sans. E de pli an pli, nou pe dekouver dimoun dan staz 1 ek 2, e sa bann staz kot ou kapab fer tretman ki vreman marse. Dan staz 3 e 4, i pli difisil, me nou annan bann ka osi kot nou'n kapab tret dimoun, menm dan sa bann staz, e kot zot in kapab refer. Alor, nou annan en nouvo stratezi lo kanser osi ki nou pe devlope. Tou tretman ki ou bezwen, ou ganny li. OK, akoz nou annan akse avek kimoterapi isi Sesel, e kot i neseser, nou anvoy dimoun deor pour radyoterapi. Depi 2016, Minister Lasante in osi konmans en letid lo laspe zenetik kanser. En keksoz ki Minis i dir i enteresan pour Sesel, vi ki serten kanser tel ki kanser kolorektal oubyen kanser trip, i annan bann risk zenetik. E sa, letid depi 2016 pe montre pour dir laspe zenetik i vreman for parmi sa bann kanser. E nou pe kontinyen avek sa letid pour nou kapab, par egzanp, idantifye bann dimoun ki annan sa bann genes e pour zot kapab fer serten lentervansyon pli boner. Me sa laspe zenetik, i pa vedir ki si ou annan sa gene ki ou pou ganny sa kanser, me i vedir ki ou pou vin pli a risk avek sa kanser. E osi, pa akoz i zenetik dan serten ka, ki vedir ki tou fason ou pou ganny kanser, alor nenport kwa. E fodre nou mazinen toultan ki risk primer pour kanser, se en move ladyet, konsonmasyon lalkol, konsonmasyon sigaret, etsetera. E si, sa se fason pour nou adres sa. E nou pe osi met lanfaz pour nou fer atraver nou stratezi kanser, pour nou fer bann screenings pour bann kanser sirtou ki pli mazer dan nou pei. Me Minis i dir ki ankor reste bokou lespas pour amelyorasyon. Sa semenn, omwen 200 dimoun in partisip dan en kan kanser ki bann spesyalis sorti lopital Mayotte dan Lenn in vin fer isi, an kolaborasyon avek klinik Euromedical e osi lopital Sesel. E sa bann eksper, zot bann dimoun ki bann spesyalis, e zot kapab regard bann tes, etsetera. Me dan laplipar kanser, premye siny i vreman konmans ek sa endividi. Savedir, i enportan pour dimoun enform zot lekor lo, e si nou pran par egzanp kanser tete, premye keksoz se lafason ki ou fer ou egzaminasyon ou lekor. E menm zafer pour kanser prostat, sa de kanser ki nou annan plis. Mon krwar kantite dimoun i krwar ou pas dan en masin ou war en kanser, i pa koumsa. Serten kanser, letan in ariv lo staz ki ou pou ale dan masin, in deza evolye en kantite. E se pour sa i enportan pour dimoun kapab konn byen bann fakter risk, e apre osi konnen mannyer pour fer bann self-examination ki apre zot konnen si i annan keksoz ki zot bezwen verifye, zot kapab al pli lwen, fer bann scan, etsetera, pour al pli lwen. Konseye spesyal Minis Lasante, Minister Lasante, Dokter Lauren Reginald, i annan sa bann konsey o size deteksyon kanser. Pa neseserman akoz nou fer en tes disan, nou war nou bann tumor markers i o, ki otomatikman nou ganny kanser. I enportan osi ki sa profesyonnel lasante ki pe lir sa rezilta, i konpran enterpretasyon sa rezilta. Akoz, par egzanp, nou krwar pour tou dimoun ki annan PSA i o, i ganny kanser, pa neseserman, en. Ouswa tou dimoun ki annan PSA ki ba, pa ganny kanser, i pa vre sa. Si ou ganny en tes kanser, ouswa ou PSA pour prostat i ba, e ankor dan 6 mwan ou repete, ou war li i mont par serten nivo, ki menm i anba nivo normal, ou konnen pour dir i kapab en siny ki ou pe ganny kanser prostat. En? I annan bann lezot tumor markers, par egzanp, pour kanser kolon. Si i o, i pa neseserman vedir ou ganny kanser. I annan bann lezot tes, konmsi napa en tes ki determinen pour dir ou ganny. Sel tes ki determinen pour dir ou ganny kanser, se en biopsi. Ki en dokter, ki en spesyalis, en patolozis, i pran sa specimen, i met anba en mikroskop e i dir ou, sa bann features ki annan, i konpatib avek en kanser. Napa en MRI ki dir ou ganny kanser. Napa en CT scan ki dir ou ganny kanser. Se biopsi. En kantite kanser pa donn ou sentonm. Pour sa rezon, i enportan ki nou fer nou bann tes. Par egzanp, en kantite fwa, kanser kolorektal, ki enn bann kanser pli komen ki annan dan nou pei, i pa donn ou sentonm. Ouswa parfwa, ou konnen nou war dimoun i zenn, i al lasel ek disan, nou dir non, sa i kapab emorid. E ler nou dir dimoun sa emorid, nou'n fini kondann sa dimoun. I enportan ki nou, mon leksperyans, en, konman en pratisyen Sesel, se ki en dimoun ki pe pis disan, oubyen pe al lasel ek disan, regard li serye, i kapab en kanser. Lanemi i pa en maladi. Si ou lanemi, i akoz swa ou pa pe prodwi disan, swa ou pa pe prodwi ase disan, ouswa ou pe ganny disan e ou pe perdi. Lanemi i kapab en premye siny ki ou annan kanser. Avan nou donn dimoun fer, annou etidye akoz pe ganny lanemi. Ou pe frot ou la, ou pe netway ou labous bomaten, ou war i konmans senyen, i kapab en premye siny. Ou santi ou lekor i fay, oubyen ou santi ou fatige, i kapab en premye siny. Ou remarke ou blan, i kapab en premye siny. Ou al lasel pa dan bann ler labitid, i kapab en siny. Bann madanm i ganny peryod plis ki en fwa dan en mwan, i kapab en premye siny. Ou war ou pe perdi pwa, i kapab en premye siny. Ou war ou pe perdi lapeti, i kapab en premye siny. Ou konmans ganny douler dan ou lekor ki ou pa abitye, parey dan ou leren, i kapab en premye siny. So, tou sa bann keksoz, dokter i pa pou konnen sa. I en keksoz ki ou, mwan konnen konman endividi. Lorganizasyon Korperasyon Ekonomik e Devlopman, OECD, i rekonnet zefor ki Sesel pe fer pour met son lalwa taks an liny avek norm enternasyonal, sirtou dan bann sistenm taks preferansyel ki benefisye bann lakonpannyen offshore. Sesel ti parmi 24 pei ki ti bezwen defann zot rapor lo sa ki in fer e annan lentansyon fer dan sa direksyon. Sa ti kot forum ki regard bann sistenm taks ki kapab afekte lezot pei, ki ti fer Paris semenn pase. Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, i dir ki sa i en gran lakonplisman pour Sesel e montre zefor ki gouvernman pe fer pour protez son lekonomi. Depi 2015, Minister Finans pe travay avek Lorganizasyon pour Korperasyon Ekonomik ek Devlopman, OECD, ki'n evalye nou bann sistenm taks e ansanm idantifye bann reform ki devret fer pour met zot an liny avek norm enternasyonal. Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, i dir ki akoz Sesel i annan serten sistenm taks preferansyel e ki kapab afekte lezot pei, OECD ti rekomande ki i revwar son lalwa taks biznes. En rekomandasyon OECD ti pou fer reform dan bann lankadreman ki egziste, ki sirtou bann lakonpannyen offshore i servi pour pa pey taks dan okenn pei. An Desanm lannen pase, Lasanble Nasyonal ti aprouv sa bann lamannman, parmi ti lamannman konsernan offshore banking. Offshore banking ozordi, ou annan labank ki pe fer li, ou annan apepre de labank, e zot, zot ti pe pey business tax lo zot offshore sector zis 3%. Konpare avek lezot commercial bank ki pe operate inshore, zot, zot business tax zot pey li lo profi ki 33%. Prezan, OECD ti pe vwar li ki ou met sa taks preferansyel ki zot krwar ki ou pe envit lenvestisman dan bann lezot pei ki pou fer zot pa reste dan zot bann lezot pei, par egzanp, dan EU, me ou pe fer zot vin baze isi Sesel zis pour zot ganny sa taks preferansyel. E nou, nou'n swazir ki pour nou sistenm taks, i pou bezwen baze lo zis teritoryal. Savedir, si ou en lakonpannyen ki baze Sesel, ou annan biznes ki ou pe fer Sesel, e apre ou annan biznes ki ou pe fer enternasyonalman dan lezot pei ki ou pe earn ou income. Savedir zis sa bout konponan teritoryal ki baze Sesel ki nou pou takse ou. Bann international business companies, akoz menm si zot anrezistre Sesel, me tou zot bann biznes zot fer li enternasyonalman. So zot pa ganny takse. So nou fer sa vreman kler. E bann lezot pei i konnen be kote kot sa bann lakonpannyen ki pou pey taks, zot pa pe pey taks Sesel, savedir kote ki zot pou kouver. Kot Forum OECD ki evalye bann diferan sistenm taks ki ti fer le 24 Zanvye Paris, Sesel e plizyer lezot pei ti prezant zot rapor lo progre ki zot in fer pour reform zot lalwa taks. Pour Sesel, ki zot in dir, tou sa bann amannman ki nou'n fer, nou pe konsider li konman not harmful. Savedir, i pa pou, menm si i annan ki egziste, me dapre bann regilasyon, sa bann amannman ki pou fer, napa keksoz ki pou anpes, ki pou fer sa base erosion profit shifting, ki lakonpannyen kapab zis met son larzan isi pour li pa pey taks dan lezot pei. Aprezan li, OECD li, ki fer li, i zis rekomann son rapor, i pibliye, i napa blacklisted. Me however li, EU i servi sa bann rekomandasyon ki OECD in ganny fer. E EU li, i pe zwenn le 12 Fevriye pour li regarde lekel bann pei ki pou met lo son blacklist. E zot servi sa bann rekomandasyon OECD. Sekreter Deta pour Finans i dir ki nou osi annan rekomandasyon pour revwar lalwa ki konsern lendistri prodiksyon dan SITZ, zone komers enternasyonal, ki pour le moman pa pey taks. E Linyon Eropeen osi rekomande ki bann pei ki anvi sorti anba sa sistenm taks i annan ziska 2022 pour fer li. Sa i en keksoz ki nou pou al diskit avek bann lakonpannyen, par egzanp IOT, ek bann lezot ki dan SITZ, pour nou vwar ki kalite framework ki nou pou prezante. E an menm tan, gouvernman, parey gouvernman in anonse, nou pe revwar nou business tax regime an antye. Savedir, si i annan bann, kekfwa, bann taks preferansyel ki nou pou donn serten sekter, i bezwen aplik pour tou. Ou dan offshore, ou dan SITZ, ou dan domestic market, i bezwen aplikab pour tou. So, sa i bann reform ki nou pe fer pandan sa lannen, akoz for EU, ou annan ziska le 31 Desanm 2019 pour anons okenn amannman. Apre, si ou annan bann grandfathering provision pour fer li ziska 2022. Akoz i enportan pour Sesel respekte bann norm enternasyonal e ki fason i kapab ganny afekte si i pa fer sa? I bann diferan konteks, akoz letan ou regarde, pour nou as en pti pei Sesel ki nou pe depandan lo import, si Sesel, par egzanp, i ganny blacklisted, e ki mannyer nou bann business community kapab deal avek the international market? Zot pou vwar li en pe difisil, par egzanp, dan nou banking industry. I kapab annan sa difikilte, par egzanp, pour zot ganny correspondent banking, e pour zot kapab fer tranzaksyon avek bann lezot pei. So, pour the business community, this is good news. Msye Payet i dir ki OECD i fer evalyasyon detanzantan pour vwar si bann pei pe byen enplimant bann reform ki zot in dir zot pou fer dan zot sistenm taks, e dir ki dan sa rankont zot in osi diskit sipor teknik ki OECD kapab donn zot pour ranforsi kapasite zot bann lenstitisyon pour asire ki bann lalwa taks i ganny byen enplimante parey i swete. Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin in zwenn avek bann diferan lorganizasyon e lazans sorti dan gouvernman e sekter prive pour diskit lo lavenir lendistri tourizm isi. Minis responsab, Didier Doglé, i dir ki sa rankont i enportan pour donn sans bann sekter prive ansanm avek gouvernman partaz lide ki pou dan lavantaz lendistri tourizm. Tourizm i en lendistri prensipal ki Sesel i depan lo la pour ganny son reveni. Pour sa lendistri marse, i depan bokou lo bann sekter prive e lezot lazans e departman tel ki Lazans Transpor lo Later, Lanvironnman e Lapolis, pour nonm enn de. Tou le ka lannen, Minister responsab pour tourizm i zwenn avek bann diferan lorganizasyon e lazans dan sekter prive e departman gouvernman pour diskit lo lavenir lendistri tourizm isi. Sa diskisyon i osi enkli bann defi ki sa lendistri pe fer fas avek. Sekter kle i kapab vini, vin donn larepons ouswa prezant bann lenformasyon ki kle avek bann dimoun ki dan tourizm, e zot a ganny sans pour konpran pli byen bann travay ki, par egzanp, Minister Finans pe fer, par egzanp, taks ki pe fer, statistics, ki dan en fason ki zot konpran bann background lenformasyon, bann data ki gouvernman pe fer, e zot ganny sans demann kestyon e vwar ki mannyer ki nou kapab amelyor sa bann kalite lenformasyon ki apre i a ed gouvernman pour pran pli bon desizyon, akoz parey ou konnen, pour ou kapab pran en bon desizyon, ou bezwen annan bon lenformasyon. Eski zot vwar ki sa bann pwen ler i monte, par egzanp, dernyen quarter ti fer enn, petet zot vwar zot in ganny solisyon pour sa bann problenm, oubyen zot in vwar en amelyorasyon oubyen? Well, i annan keksoz ki ou kapab war solisyon deswit. Nou pa bezwen al esper ziska ler nou zwenn laprosenn fwa, etsetera. Me i annan keksoz ki konpleks, ki konplike e ki pa fasil pour annan en solisyon deswit. Ou kapab fer en lepa, me selman ou pa pou kapab konplet li deswit. Me selman sa ki enportan, se ki i annan feedback, ki ler nou pe fer en keksoz, nou tonm dakor pour nou fer, ki gouvernman i retournen, i donn sa lenformasyon egzakteman ki nou pe fer, kwa ki nou antisipe pe fer, ki bann problenm ki annan, si i annan, e ki mannyer nou pe plan pour nou adres sa bann issues pour nou kapab bouz devan. Lannen pase, Biro Statistik in rikord 361 844 viziter, konpare avek 2017 kot i ti rikord 349 861 viziter. En logmantasyon 11 983 viziter. E sa rankont i zisteman pour ankouraz plis viziter Sesel e anmenmtan asire ki bann lazans konsernen avek lendistri tourizm i santi ki zot ganny sipor avek lotorite konsernen e zot kapab desarz zot responsabilite byen. E Minis Didier Doglé in dir ki zot ankor pe esper en larepons avek lakonpannyen aeryen Air France lo ki pou arive avek lakonpannyen Joon, en lakonpannyen avyon anba Air France ki fer larout direk ant Sesel e Lafrans. Sa i apre serten spekilasyon ki Joon i riske aret vin Sesel pour larout direk ant Sesel e Lafrans. Sa nouvo CEO Air France ki'n vini, in pran en desizyon ki Joon i pa vreman sa kalite airline ki zot ti a swete ti pou vini. Akoz ler i ti ganny kree, i ti ganny kree pour adres plizoumwen bann bezwen bann zenn dimoun ki ti fer li tre trendy pour bann zenn pran kalite airline. Me selman alafen ki nou'n vwar se ki dimoun pa'n vreman konpran sa kalite prodwi ki Air France in met devan. E laplipar dimoun in krwar pour dir i en low cost carrier. E en bon pe bann dimoun ki en pe pli alaz, ouswa ki zot pa santi zot alez avek Joon. Tandis ki Air France i annan en repitasyon, i one of the top airlines dan lemonn. E ler ou pe konpar li avek Joon, dimoun i krwar pour dir sa pa menm kalite prodwi. E sa in kree en kantite problenm ki menm kan Joon ti pe fly Sesel, zot ti pe ganny problenm pour dir i pa fasil pour zot ranpli zot avyon. Me sa i pa zis pour fer ek Sesel, i an zeneral atraver lemonn, Joon pa'n vreman delivre lo sa promes ki zot ti krwar zot pou fer. Alor, nou depi avan ti'n dir nou pour dir Joon ouswa Air France ti pou aret fly Sesel ansanm sa lannen, savedir nou ekspekte Avril, Me, zot pou aret fly, me selman zot pou repran ver lafen de lannen, dan liver, akoz dan liver se vreman le peryod ki annan plis trafik. Depi ler ki zot in anons sa, nou, nou'n sey pran kontak ek zot, nou'n ekrir pour demann plis lenformasyon pour nou kapab konpran egzakteman ki zot plan spesifik ki zot annan pour Sesel, e nou ankor pe esper zot larepons. Bann zanfan Lakres Perseverance i aprezan annan zot prop zarden zanfan pour zot zwe dan zot letan rekreasyonnel. Sa i vin apre en donasyon fer par labank MCB ki'n kout anviron 120 000 roupi. Lamazorite bann zwe dan sa zarden in fer avek bann materyo ki'n ganny resikle, tel ki loto ek bis ki'n ganny fer avek larou ek bann vye sez sorti dan bann bis SPTC. Kordinater letid pour Petite Enfance kot Lakres Perseverance, Avila Meriza, i dir ki i enportan pour bann zanfan annan en landrwa zwe. Sa i ede dan zot devlopman fizik ek sosyal. Perseverance osi dan en rezyon, dan en kominote, kot zot reste dan flat, zot reste anler, zot napa sa landrwa kot zot pou kapab taye, epanouir, devlop zot bann skills, zot bann organn, zot fizik, emosyon, zot bann social skills. Nou vwar li bon pour nou kapab sey rod en fason pour nou kapab anmenn zwe pour bann zanfan kapab zwe, enterakte ek kanmarad e devlop zot bann skill holistically, parey nou dir. Menm si sa zarden zanfan i en linisyativ lekol Perseverance, se labank MCB ki'n finans son konstriksyon, ki osi enkli son bann lekipman. Sa zarden in kout anviron 120 000 roupi. Bokou problenm ki vin depi lobezite, en mank laktivite fizik. E si dan lakour lekol zot napa sa landrwa kot zot kapab pous zot lekor, konmans taye, monte, desann, zot pa pou annan sa loportinite pour osi, kan zot retourn kot lakour, annan sa anvi pour fer bann laktivite fizik. Donk nou, nou panse pour anpes bann dimoun vin bann potato couch, nou bezwen donn zot bann landrwa pour zot amiz zot lekor. Donk an total, i annan sponsorship pour 120 000 roupi e ki reprezant en sonm ki paret bokou, me kan ou gete sa devlopman ki nou pou anmenn pour bann zanfan, li zistifye sa kalite envestisman pour lekol. In pran anviron en an pour konstri sa zarden, e sa i selman son premye faz. Miss Meriza i dir ki zot annan plan devlop li ankor pour deservi tou zanfan. Plis balans, plis gliswar e plis kouvertir, akoz kot nou ete, zanfan ler i ansoleye, zot ganny bokou soley. E osi bokou plis zwe akoz parey de balans i pase, nou annan 140 zanfan a letan aktyel la, isi dan Lakres. E nou ti osi annan plan pour annan bann zwe ki ater, kot zanfan i kapab sot sote, tay lo la, ki nou pa'n kapab ganny sa lapentir pour nou kapab fer li, me sa i dan plan pour nou ekspoze. En pti garson 11 an in admit dan unit swen entansif lopital Sesel apre ki in ganny tape avek en transpor apremidi Baie Ste Anne Praslin. Lapolis i dir ki rezilta tes ki zot in fer lo drayver sa transpor i montre ki i ti anba lenfliyans alkol e i ti par lao limit ki lalwa i preskri. Kondisyon sa pti garson pour le moman in ganny deklare konman stab e drayver sa transpor i an detansyon. En lot madanm i selebre son 100yenm laniverser, sa i Madanm Flixiencia Morel. Pour le moman, i le sel santener dan distrik Port Glaud. Sa Madanm Morel ti fer sa gran zour yer dan prezans son fanmir e zanmi kot lotel Efelia. Tou ti konmans avek lanmes Aksyon de Gras, prezide par pret laparwas, Per Thierry Rafalimanana. Madanm Flixiencia Morel ti ne le 2 Fevriye 1919 e grandi dan distrik Mont Buxton. In viv en pe letan Anse Major e apre retourn Mont Buxton, e pli tar, ler son fiy sonnyen Madanm Georgette Larue in marye, Madanm Morel ti al viv avek li Mont Blanc. Madanm Morel i sorti dan en fanmir 14 zanfan. I reste zis trwa zot, son frer Antoine Gill i annan 80 an, e son ser Noémie Payet i annan 96 an. Madanm Morel i annan li zis en zanfan sonnyen, sis pti zanfan ek wit aryer pti zanfan. Dan son letan zenn, in travay Anse Major e osi Frégate, kot in anmas fey kannel ek patsouli. Madanm Morel i dir ki byen kontan ki'n ariv sa laz. Mon'n ariv sa laz ozordi, devan tou mon zanfan. Mon'n byen sonnyen, mon'n debout ganny 100 an. Mon manman in byen okip mwan, fer mwan ganny 100 an. Dan son lomeli, Per Thierry ti met lanfaz lo bann bon valer viv. Dan Labib, pa bliye, pa pou zanmen bliye. E respe pour nou paran, e benefis pour nou osi, pour ganny long lavi. Alor, aprann nou zenerasyon, aprann nou zanfan a respekte byen, a donn respe nou paran. Akoz se vreman kado osi sa, lagras pour ou osi sa, lagras pour nou zanfan osi sa. A sa laz, Madanm Morel i annan li enn de pti problenm lasante. 5 mwan pase, i ti tonbe e kas en lezo dan son lazanm e i pa tro kapab marse. Son fiy, Madanm Georgette Larue, i dir ki son manman in rente pour fer li grandi e met li lekol Sainte Claire, e ozordi i fyer pour li. Mon santi mwan byen konfort avek mon manman, akoz nou get televizyon, anler televizyon, i dir mwan, en lot televizyon pe zwe en fim, li akot dan son fason, be apre i riye, apre mon dir li, i dir mwan, be mon pa mon nwar, mon konmsi, ou pe dir mwan, ou konpran? Mon kontan, i en tantin ki annan en bon limour, konmsi. Ou pa pou tro war li ankoler. Selman mon ti a kontan dir bann zanfan osi. Nou konnen bann vye dimoun i pa fasil pour okipe, me selman sey, as much as possible, konmsi ki ou kapab aziste. Bokou dimoun i swete arive selebre zot 100 an, zis parey Madanm Morel. Son ser, Madanm Noémie Payet, ki zis 4 an pli zenn ki li, i osi annan sa dezir. Mon oke, selman konmsi ler mon get son portre, mon leker i gro. Ti a kontan ariv sa laz osi? Mon ti a kontan. Answit, Madanm Fligencia Morel ti koup son gato e ti resevwar kado sorti kot tou son fanmir, zanmi, MNA Port Glaud e osi en pannyen de lapar Prezidan Larepiblik. Komite Kont Piblik e Finans dan Lasanble Nasyonal, FPAC, i konmans son premye sesyon demen, Lendi le 4 Fevriye. Zot pou zwenn sa semenn antye pour revwar rapor Oditer Zeneral pour 2017. En sesyon pou transmet an direk lo SBC 2, osi byen ki lo radyo. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Minister Lasante i dir ki dan sa dernyen 5 a 10 an, avek larive bann meyer fasilite dyagnostik e plis lenformasyon pour son bann staff, deteksyon kanser in amelyor en kantite. Dapre OECD, Sesel i lo bon semen dan lenplimantasyon reform dan son bann sistenm taks preferansyel, sirtou dan sekter offshore. Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin in zwenn avek bann diferan lorganizasyon e lazans sorti dan gouvernman e sekter prive pour diskit lo lavenir lendistri tourizm isi. Lepap François i ariv Abu Dhabi la aswar, sa i premye vizit par en sef Legliz Katolik dan Penensil Larabi. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.